Täna väljus miinisadamast Eesti mereväe sõjalaev Vambola. Vambola liitub NATO esimese alalise miinitõrjegrupi koosseisuga ja hakkab täitma gruppi staabi ja toetuslaeva ülesandeid. Ettevalmistused on olnud väga põhjalikud ja pikaaegsed. Laev iseenesest kere suhtes on vana, aga kõik selle sisu ja tehnika on uus. Vambola ülesanded NATO miinitõrjegrupis on staabilaeva ehk siis lipulaevana toimumine. Me toetame staapi, keda juhib siis praegusel hetkel Eesti mereväe ohvitser ja samuti on meie eesmärk saavutada siis hea väljaõppe koos meie teiste liitlaste laevadega. Laeva meeskonda kuulub ka 5 ajateenijat, kellest igal ühel on oma vastutusrikas ülesanne. Näiteks on laeval ajateenijast kokk ja tekimadrus. Jah, meiega on kaasas 5 ajateenijat, see ei ole esmakordne, aga see on väga hea võimalus ja suur saavutus ajateenijatel sellises üksuses osaleda. Et paljudega seda ei juhtu, aga nendel ajateenijatel, kes on meie pardal ja nendel on see hea võimalus ajateenistust näha läbi ka siis liitlaste õppuste. Ajateenijate endimotsioonid olid enne laeva väljumist positiivsed. NATO miinigrupi all teenimist peetakse heaks võimaluseks, kuidas uusi kogemusi omandada. Tahtsin ise minna maailmameredele, olen ise mereakadeemiast, siis sellega seoses on meri hinges ning miks mitte minna vaatama, mida teevad teised riigid, näiteks NATO grupis. Ootan uusi väljakutseid, ootan meeskonna poolt suurt koostööd, sest laevas üksi ei tee midagi, teeb meeskond ja kui meeskonnas on hea vaim sees, siis on hea koos merel olla. Enne laeva väljumist võttis meeskond end veel viimast korda Eestimaa pinnal rivvi, kus jättis nendega hüvasti mereväe ülem kapten leitnant Jüri Saska. Seejärel kallistati viimast korda oma lähedasi ning juba paari 10 minuti pärast oli Vambola sadamast lahkunud.